Дәулет. Дәулет, енем Шымкенттен кеп сап отыр Құдай қаласа Валяда. Айтпаймын, секретін емес та. Ассаламу алейкум, қалайсыздар? Фишинг хайкинг 17. Бәке, қайреке, Нұреке. Жалпы группадағы жігіттер, мінекей. Оңғылайыз. Білмеймін, қанша екен, бірақ та мынаның тартысы ерекше енді. Машалла. Оператор Рибаки кезеп пен ынтымақтың Рибак жеңіз. Әне. Машалла. Е. Өшіре беріңіз. Не, Дәулет Бұрачқа жіберіп атыр. Паймала пусти. Ассалому алейкум. Қалайсыздар, қалай жырларыңыз? Бүгін жаңағыдай соңғы күн. Валядамыз. Жетісайский Рибак братандармен. Шымкенттен фишинг хантинг 17 жігіттері мінекей. Құдай қаласа, ораза уақытында мына балықты қайтып суға жібереміз. Әлі уылдырықта шашпаған көрінеді. Йо, бисмилла. Йо, бисмилла, рахман, рахим. Кәне, бара ғой. Жай, жанданып асың қазір. Келенді ма? Кетеді Құдай қаласа. Ассаламу алейкум болды ғой. Жағалатып. Кетті. Үркімей кетіп бара тұр ғой жануар. Біліп тұр ғой қайтып суға кететінін. Қарашы судағы не деген үлкен деген ол. Кетті кетті. Шала кетті ана. Қалып осын. Молодец, Дәулет, молодец.